Fantastic. So this matter between Portable and a Very Dark Man, I don't think it's ending anytime soon. For some reason, Portable has gotten it in his head that Very Dark Man wants to bring him down. I don't know where he got that idea from. Did you attack somebody or not? Did you beat up somebody or not? Because the way people behave, they behave as if this life is, they are above life. You beat up somebody, you broke his hand, now he's in the hospital with 700,000 hospital bill. You are claiming the victim. Very Dark Man should mind his business. You say you go beat Very Dark Man. You say you go beat am if you see am, you go cripple yo am. I will cripple yo you. Now, they don say they go carry you go report the case. Now your mouth don dey change. You don't want to cripple yo again. You are now relying on juju. You say Ifa and the Falanos. You are hiding behind the Falanos now. You go chop beans from the Falanos. Is that fight wey you wan cripple yo? You must fight that fight o. We no go gree o. That mouth wey you make say you go beat Very Dark Man, you must beat him, and you must not come with your crew. You will fight that fight alone. Alone. Only you. You must not come with the battalions of Agberos you carry along. You come alone. Shebi you sabi fight. You are a fighter. That fight, you will fight it. Anyways, Very Dark Man gave an update on the guy in the hospital. I'll be blurring the picture because YouTube does not allow people show hospital and things like that. So I'll be blurring that part. Right, so this is the current situation of the guy wey Portable dey punch for that video. This is his current status. You understand? The guy, I just look for a number. I called the guy to know how he is, not knowing that the guy don dey collect drip for hospital. Is this even fair? Is this fair? Because say maybe the guy no get friends or the guy no get guys. According to you, I watched your video yesterday. You say the guy carry your money run without any proof. And let's assume that the guy took your money away. Why can't you go and report to the authorities, to the right authorities? Why are you people taking laws into your hands? Do you understand? Because say you get crowd. I asked the guy what really happened. The guy say, omo, him just dey, him go back of stage. Portable tell him boys make they gather around, they start to dey match am. That is before they even recorded that video. Imagine if they didn't record that video now. Just imagine say they no record that video. Now so this guy go dey for one place. Now he dey hospital. I asked for the bill, I dey see over 700 and something. Say him knee, him bone break, him hand break, him face swell. You understand? See the kind of condition you put somebody because you feel like, okay, yes, nobody will do anything. You have boys. If you watch the video yesterday, you see how helpless the guy is. Unless if there's no law in this country, now you go go scot-free. Unless if there is no law, I go join and I go put my money to pay for that guy hospital bill. But unless if there is no law, I don tell the guy, make him dey careful where he dey put himself. Like that hospital sef, make dem no even reveal am, make him just dey there before they go send people go kpai the boy. Yes, now from the way he was punching that boy yesterday for the boy head, so the guy fit come kpai, and if he kpai, they go cover the thing up. They'll cover am up. Do you understand? Unless if there's no law, na me go write that petition on his behalf. Because right now, the boy tell me say he dey fear. Say no even fit come outside, make dem no go injure am, or make dem no come kpai am. I'll write the petition on his behalf and I will send it to the police, to the CID in Lagos. Let them look into that case. You're a celebrity does not mean that, okay, you abuse power. Because people like you, you're abusing power, abusing your influence on other people that don't have voice or don't have people to fight for them. That's very, very wrong, Portable. Today now you dey rake, saying collect your money. Bring the evidence that I collected your money. It is not fair. If we all continue to act like this, then it's an animal country. Then all of us na animal. Imagine say we dey take law into our hand. You think say even you, Portable, do you think you'll be alive? You think you'll be alive? See how you put person pikin, person brother, person friend, maybe person father for inside hospital. Bandage all him body because you be wetin I know. If they leave you and that guy one on one without your crowd, I'm not sure if you fit beat that guy. But because the guy dey fear, the guy just dey cover him face. As a man, you turn a man to a coward. Because you get people, the guy no even fit fight for himself. I saw that thing yesterday, it broke my heart. I swear to God, you be careful. You go go meet who pass you very soon. Be careful. And you get mind, you threaten somebody like me, you no fear. You no fear. Wetin you chop for that your Lagos, wetin you chop for that your place, dey do you somehow. You no fear, abi? No wahala. God dey. Na God dey fight my battles. You gonna learn. And you gonna learn the hard way. Don't play. So, Very Dark Man don say he go pay part of the guy hospital bill. And Very Dark Man said this case will be reported to the police and human rights. Portable is shaking. Since yesterday, he has been posting videos of juju, posting videos of him doing different juju, pouring Fanta for witches, for Obulogo, pouring Fantas for Untakati, from Uchawe. He has been pouring Fanta. He has been doing all sorts. He now dropped this video, basically changing mouth, saying, "Oh, Very Dark Man should know." Watch the video, please. If you can watch it on mute, if there's a way you can understand him on mute, because this guy's voice, I don't know, it's like an earworm. Ẹ̀yin fans mi, mo kàn ń trend inside. Ògo ti dé, owó ló kù, ó di ògo ni mí. Ọkàn pè mí lọ́tún, ọkàn pè mí lósì ni. Bad days are part of good life. And na street no get memory. Na only the bad wey you do na him dem go talk. Oh, mọ nǹkan ni, ṣóun bá the good wey you do, dem no go talk am. Ó ti lọ bẹ́ẹ̀, máa jẹ ẹ lọ́nà. Wá bọ̀bọ̀. This matter no concern you. Try kó tẹ̀ máa maintain champion ẹ̀, kó máa mind business ẹ lẹ́ẹ̀kọ̀ọ̀kan. No be all matter na him dem dey put mouth. Did you remember say you sef you get your own problem? Face your own problem. So you go see chop Falana beans o, dem dey cook am ni o. Wọ́n bẹ̀ ṣẹ̀wá Falana lọ́wọ́ o, máa jẹ́ normal normal. Ẹ̀wà Falana, Falana beans, you go chop am. O ti bẹ́, o ti bẹ́, o ti fẹnu kọ. Lọ́dọ̀ Falana, o ṣáà mọ̀ pé Falana ò dẹ̀ kéré. Ifá ló ń lànà. Ẹ̀ nà, Ifá Olúmọ̀pẹ̀. Ifá tó mẹ́nẹ sí olówó oníṣẹ́sìn. I swear to God, face your pure water wey you dey drink o. Ah, àbótí, ah, àbótí, ó dàbí pé wàá ti máa mu table water àbí ọgbẹ́ bọ́bọ́. Ibi yáro. Wá, abatẹnijẹ́ na him you be. O ò lè bá tèmi jẹ́, ọ̀gbẹ́ni, ara ń kan èmi jù wò. Gbogbo na gbogbo, soso na soso, dem no dey push us o. Wo, ìwọ tó bá fẹ́ gbé jẹ́, now if you wan do me evil, shey you don do background checking? If you wan do me evil, go do background checking o, dira o. Mo ná lọ́hùn Ifá láwọn, ah, má bọtí sórí Ifá, bá Ifá sọ̀rọ̀. Anything wey I follow and talk, Ifá máa lànà. Ó sì máa jẹ̀wá Fálànà, I swear to God who made the one, ṣa ẹ̀wà ẹ lọ́wọ́ ni. I told you, I did warn you. To be fair, I warned you before you watched it that Portable's voice is like an earworm. Bia, school no be scam o. Ukwele. Education no be scam. When you see people say, "Oh, school na scam, school na," na lie. If you hear somebody that passed through the four walls of higher institution talk, you will know that this person passed through the four walls of higher institution. No matter how somebody gets money and fame, if they didn't pass through that four walls of higher institution, you will hear it every time they open their mouth. They don't pass message, they just talk. Just da, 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 na, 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 na. Just talk. Every time I listen to Portable, I put it on mute because his voice is like, it disturbs me. Ukweli. It disturbs me. Now, Portable, you are now talking about, oh, the Falanos. Are you hiding behind the Falanos and Ifa now? Is it behind the Falanos and Ifa now? Don't worry, police dey come for you. No worry. Police is coming for you. Don't worry. This case wey you find, you go see am. Shebi the last time you jump fence to escape, you didn't remember Ifa that time you jump fence. This case, how can you assault somebody that much to break his hand, break his leg? You now had the guts to record it. If you say you sabi fight, why don't you, Portable, fight the guy alone? Why don't you fight the guy alone? You can clearly see Portable punching the guy, and the guy couldn't fight back because Portable had a lot of crew behind him. E dey carry crowd waka. This is how Mohbad case start o. Play like play, na so Mohbad, when Mohbad was crying out that time, people thought it was a joke. The bullying, bullying, bullying Mohbad was getting that time, people thought it was a joke. You people see what Portable is doing to this guy now. Nobody is talking. Oh, a Very Dark Man. Only Very Dark Man is talking. Me, I will talk. Me, I will talk. Nobody is talking now. All of una dey, everybody dey do like say dem no see. Police, you are seeing now. You are seeing now. They beat this young man. They broke his arm. Portable is responsible. He even recorded a video. That video should be a sample for human rights to go after this guy. This guy, he should be locked up now, and that guy should file a lawsuit against this Portable guy. The other day, he beat up a pastor. They say, "Oh, pastor, let it be." He came out, he was crying. He said he went for deliverance. Now he has done another one. No problem. No problem. I pray the Portable, you don't go and do the one. There are people you do this thing to. I pray you don't go and jam somebody. You that you're saying don't jam Agbako. I pray you don't go and jam Agbako one day. You no go and do it for somebody that has more power than your Ifa and more craze than you. Because where we think say our craze stop, na there some people craze start o. You think say you dey craze, where your craze don end, na where some people craze just begin. So I pray for you, you will take dressing before you do it to somebody that will show you pepper. Now you say you go beat person, you don dey change mouth. Oh, you dey chop beans from the Fulani. Oh my God. Oga, you dey fight abi you no dey fight? You wan fight abi you no dey fight? No be all this talk, because you are starting to take it to all these Lagos Agbero levels. You don dey behave like Lagos Agberos now. Hey! Bàbá ẹ̀, bàbá ẹ̀, máa ṣe ẹ́ léṣe. Hey! Ó mọ̀ mí, ó mọ̀ mí, Lanre the destroyer. Hey, lọ bèrè mi, ask around Lagos ke, around the whole parks in Lagos. Me, hey, hey, I work with MC Oluomo. Hey, hey, hey. Now you don dey change mouth, dey hide behind the Falanas. The Falanas, this. You go fight, abi you no dey fight? Huh? You know say Edo, Warri, all these boys, they no dey too talk. You dey fight, abi you no dey fight? We no want too much preamble. There is no too much preamble in this. It's a simple case. Are you fighting or are you not fighting? If you are not fighting, let the case go to police. Police will handle you. Thank you. Hey, where are you going? E dey smoke Igbo. When you watch this video now, didn't you laugh? You laughed, but you still refuse to subscribe. Are you among my village people? You're among my village people. You don't want me to make it in life. Continue. You refuse. You laughed. Shouldn't my reward be click the subscribe button, click the notification bell, and click all notification? And when you finish watching, you share. Share to your friends so that they too will laugh. So that me too, I will go far. But no, you decided to be among my village people. You want to watch and go. Don't be among my village people. I post videos every day, every single day, to make you laugh. If you join the tribe, the fantastic tribe, every day you will just be laughing. Look at this one now. This one is to watch all my funny videos playlist. This one is to watch my last video, and this one is to subscribe.